ebandini lamahlaba bathi egqibeleni vuma ukufa kwethu phakathi kwekhaya kodwa ngoku sithi sizokwenza isiqalo endasenza phakathi kwenkundla zasematshaweni mna ke larhityela phezu kwenkundla yegqirha lafika ithongo lathi zonke izinto zenzele phezu kwenkundla yekhaya ngoba lo mntu ayikasesiduko sakho lo mntu into zakho bafuneka zenzele phezu kwenkundla yakho ngoba kaloku ngaphathi ijobo benginolugqala uyatshintsha phakathi kwenkundla zakho kwenu uthi ngelinye ixesha ndihamba ngomnombe wasekhaya lifika ithongo lithi ewe siljika umnombe wako kwenu kodwa khakuthi gweje ngokwenza ngohlobo sithethi into enjalo ke thina phakathi kwenkundla zakwaThahla kwaziwelela ngalo mzuzu masicamagushi kwazi unokhwesi awayendele phakathi kwenkundla zakwarhadebe zakwamthimkhulu zakwabhungane athi xa thetha xa ungena ndizawungena qala ndosusi zabatha phakathi kwekhaya uthi xa ufika manameva sendisusile phakathi kwekhaya ndayibulela laa nkosazana nkhoza nemfusi yam eyabhubha intsimbi ingayifuni bathi abantu basekhaya thina siza kuthatha uzohlala apha ecaleni kwethu ngoba wena unguyosefu wasemamponweni ngoba uyasokolisa ngokomthetho bekumele uyivumile intsimbi uthwase namagqirha kwenu uthwase namawele ako kwenu nizokwazi uncedisana ke phakathi kwale nkundla wathi mna ndiyifuna intsimbi ibhatala ngaske ndibhubhe kodwa thina sancama yonke into sazixelela into yokubana sawufelela uhambelo uphuma manza ufelele uphuma manza ufelele uphuma manza ufelele ke ndandiselile ithwasa